Assalamu alaikum. Aijja 30 tarík Epril 2025, bucbaror hóborot onora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Mongdu Cuezar Gunafarar mazé Mog bagiye thala mari raikké dé gór diyan furi giyói dé zana giyé. Arkanor kissú thon ókkolot háibar faní loi becá-becí hoctho fadde zana giyé. Mongdut doine Mog bagi loi ARSA loi larái óiye dé zana giyé. Cenelot zodi notún óiye dé óile cenelore subscribe goríyore hóbor guare share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Mongdu Cuezar Gunafarar mazé Mog bagiye thala mari raikké dé gór diyan hotát gorí goto hailla raitor 8ta baze furi giyói dé zana giyé. Ziínoré hone fura diyé ar hontarar át asé e bicóy aij foijjonto zana no za. Mog bagi militari larái ónor fore Arkanor mazé fanír tibol ókkol ar héndilla háibar fanír sous ókkol noctho ónor karone Arkanor Pungnace, Mamra, Mripungor thon ókkolor mazé háibar faní loi becá-becí hoctho fadde zana giyé. Mongdu loi 3 mail dure asé dé Prasa céruar mazé Mog bagi ar ARSA loiyóre larái óiye dé zana giyé. Zeçé hon fokkóttu hoduggún hóti óiye aij foijjonto riport zana no za. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Héndilla noiya noiya hóbor ókkol faibálla cenelore subscribe goríyore hóbor guare share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.